Halo, aku Jakartika. Jangan lupa subscribe channel YouTube-nya FDP Audio Pro. Jangan lupa like, komen. Pokoknya ojo di dislike. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada teman-teman soundman di Trenggalek ya. Saya perkenalan dulu ya, mungkin hari ini atau kali ini saya pertama kali untuk sowan di Trenggalek. Nama saya Gatot Arifianto ya. Saya sebagai dealer JIC yang ada di Tulungagung ya, tepatnya di FGK Tulungagung. Nah, alhamdulillah untuk hari ini saya bisa hadir di kesempatan yang sangat luar biasa ini, dan juga hari ini ada tamu spesial. Ya, saya tidak menyangka bahwa NGK kedatangan tamu dari head marketingnya dari JIC ya. Jadi Pak Fatur itu adalah head marketing dari JIC yang hari ini keroyo-royo istilahnya dari Surabaya beliau mau datang, dan juga katanya tadi saya menerima bocoran juga mau bagi-bagi merchandise. Intinya adalah JIC adalah speaker buatan Indonesia, di mana semua prosesnya ada di Surabaya juga. Jadi yo wong dhewe segayan Surabayaan gitu. Itu mungkin kurang lebih dari saya. Selanjutnya mungkin Pak Fatur bisa menambahkan. Monggo Pak Fatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dulur-dulur Trenggalek. Perkenalkan, saya Fatur, head marketingnya dari JIC Surabaya. Saya kali ini mewakili dari perusahaan Surabaya untuk datang ke event miniaturan dulur-dulur dari Trenggalek. Terima kasih juga untuk para panitia dan... Oh iya. Terima kasih juga bagi... Ini agak demam ya sebenarnya. Terima kasih untuk panitia miniatur yang memberi kami kesempatan untuk datang, dan terutama juga dari telur-telur Trenggalek. Pagi ini panas-panas, teman-teman sudah banyak yang datang. Saya karena ini saya JIC baru pertama kali event di Trenggalek. Saya memperkenalkan JIC. JIC adalah karya cipta ownernya dari ahli tata suara Surabaya. Jadi orangnya sebenarnya nggak asing, tetapi saya nggak boleh nyebutkan namanya karena personnya tidak mau disebutkan namanya karena beliau ingin privasi. Tetapi JIC ini adalah buatannya dari ahli tata suara dari Surabaya. JIC ini sebenarnya suatu doa mereknya, bukan C-nya itu bukan Cina enggak. JIC ini adalah jalan indah dan cemerlang. Bagaimana biar jalan indah dan cemerlang ini untuk sound system untuk Indonesia. Jadi kita ingin membuat speaker itu punya kualitas cakap, awet, dan kualitas tinggi, meskipun itu buatan lokal, karena selama ini respon dari pasar kalau buatan lokal itu bisa dikatakan kualitasnya kurang ya. Nah, kali ini saya dengan bangga diundang oleh rekan kami dari dealer JIC di Tulungagung, yaitu NGK Elektronik. Kita coba Mas. Diatur.
Inilah Mustang JIC dari Tulungagung, NGK Audio Tulungagung. Itu uji coba untuk lagunya NGK Tulungagung. Saya tambahkan lagi, itu tadi sebenarnya yang dipakai sistemnya NGK ini yang kenapa saya juluki Mustang itu karena speakernya yang dipakai sebenarnya murah. Speaker rumahan itu yang di atas itu. Moga Mas jelaskan itu kenapa kok saya bilang murah, itu apa sih yang dipakai? Terima kasih. Untuk bagi teman-teman ini mungkin adalah tipe LB 12060, dimana dari JIC sendiri sebetulnya tipe 12060 itu adalah tipe rumahan alias untuk indoor. Tapi di sini saya mencoba bagaimana kita membuat sebuah sistem tata suara yang murah meriah. Nah, biasa orang manggil saya itu sound kiri itu apa? Modalnya saiki tapi suaranya ya lumayan. Jadi harga untuk speaker 12060 itu cuma 400 ribuan. Ada di sana juga. Untuk high-nya itu saya pakai DA34, itu harganya di bawah 200 ribu malah. Jadi intinya semua sistem yang saya pakai ini adalah sebetulnya spek rumahan alias murah meriah. Sak boxing dukur iku lek iso ngerakit dhewe ya gak sampai merogoh kocek akeh. Nah, sedangkan yang di bawah juga saya pakai tipe yang biasa LA18125, itu tipe untuk voice coil 5 inch yang termurah di JIC. Barangnya juga ada di booth saya, nanti bisa melihat. Mungkin kurang lebih seperti itu. Jadi sistemnya dari NGK adalah sistemnya wong sing gak duwe. Ya wis didadek-dadek nih gitu loh. Paling ndak ya suaranya. Jadi jangan disamakan dengan yang kelas atas itu ya. Kita berusaha bagaimana saya membuat desain box crossover pasif yang bisa saya tuning yo meskipun kere yo ndak teman-teman gitu. Oke, terima kasih Pak Fatur. Didol napa mboten, Mas? Ditanyain harganya berapa Mas kalau dijual? Kalau dijual speakernya sudah tahu. Kalau semuanya 4 juta, satu box komplit, sak pin loke, kari gantung. Ya wujudnya ndak ngono kuwi Mas, iku wis antik jelepute dari tahun 2000 piro Mas? 2018 saya pakai box ini sampai sekarang. Dan kita keliling Jawa Timur dengan Pak Fatur juga. Jadi kalau yang saya display ini boxnya sudah biasa saya pakai. Ya, jadi kalau saya jual harganya 4 juta itu sudah komplit semuanya. Kalau mau yang di atasnya itu saya pakai subwoofer untuk miniatur tadi, itu juga versi middle-nya JIC, tapi yang premium kelas. Ya, kemarin ada yang mungkin JIC 5 kurang kuat, nah itu saya buktikan, saya buat subwoofer, saya geber seperti tadi, mungkin ada yang video sampai seperti itu, nyatanya juga tidak apa-apa, alhamdulillah. Oke, mungkin itu saja Pak Tur. Oke, terima kasih. Tidak lama-lama lagi kita mulai sound check. Otomatis kita harus, kalau ada saya pasti wajib lagunya JIC, lagu khasnya maskotnya JIC 2020. NGK Audio featuring JIC speaker di Trenggalek. Let's be magic.
Wes. Cek cek. Boy, sing ngendi to iki? Cek satu. Oh, liyane muni. Cek off. Baik, terima kasih diucapkan pada sponsor produk dari JICNGK yang tadi sudah dewa produk, dan saya persilakan kepada sponsor dari Satria Pro Professional Loudspeaker, kepada beliau Pak Marsi. Waktu saya persilakan buat perwakilan dari Satria. Terima kasih panitia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman pecinta audio sound system Kecamatan Tugu dan sekitarnya, yang saat hari ini hadir di malam ini. Sebelumnya perkenalkan, kami dari Satria Speaker Ngawi. Kami datang ke sini sebetulnya sebagai peserta, tapi terima kasih panitia diberi kesempatan untuk mendukung